chavales se parten el culo. No, allí. Unos cables, ¿sí? Es que ya has visto lo que se ve, ¿no? Igual baja los tonos blancos. No, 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 sí, sí.